Mina, Triinu, tulen Helmesest. Ja no vaatame siis. Et Helmes, meil on kaks kontorit. Meie töökeel on minemas üle ingliskeelele, see ei tähenda, et eesti keel lubatud ei ole, aga valgevenega eesti keeles hästi ei õnnestu. Minu vene keel kahjuks ise on nõrk. Aga töötajaid, partnereid, kes meil siiras nagu igapäevased kasutajad on 250 plus ja meil on ka palju kliente ja tulles eelmise esineja juurde, siis Helmes on paindlik. Paljud projektid tehaksegi kliendid siiras, mis tähendab, et igasugused tiimi jooksvad taaskid on tihti meie siiras. Ehk igal tiimil on tihti oma projektikene. Et täna liigume sinna 500 piiri peale ja järgmine hüppe tuleb teha siis 2000-le, nagu paljud teavad, kellel on on-premis Jira, et siis seal ma igatsen seda vahepealset varianti. projekte on 200 plus tänaseks ja kohe algusest peale siis Helmes otsustas võtta juurde ka Confluence'i. Mina. Minul on Elioni taust, siis kui mina Elionist ära tulin, siis ta oli veel Elion. Et Elionis sattusin juurutama Jirat. Esimene pilootprojekt läks käima täiesti nii next finish, kui üldse seda käima õnnestub panna. Mina kahjuks Trinidadilt too aeg abi ei saanud. Ei mäleta, kas ta too aeg, kui vana Trinidad tänaseks on. No nii. Keeruline. Palju siis Jiraga tegeleti, ma ei tea. Mina mäletan ühte maagilist Excelit, kus mul öeldi, et näe, vaata nüüd, kuidas tuleb workflow seadistada, et sul on transition, status ja kui sa selles saad paika, siis on kõik hästi. Helmeses jukene kolm ja natukene peale aastat. Puhtalt juhuslikult sattusin Jirat juurutama ja kõike, mis ma siis Jirast teha täna oskan, on siis jukene ise õpitud, googeldatud materjali on meeletult. Miks Helmes valis Jira? Kui mina läksin juurutama, oli ta valitud, oli valikus ka erinevaid vahendeid. Võibolla tõesti ka Pivotal Tracker, millega ma Elioni aegadel kokku puutusin. Ja nõustun eels kõnelejaga, et üleminek oli väga lihtne. Ka Redmine'ist ja mõnest teisest kohast samamoodi. Meil on tiimi mudel. Meil on agiilne lähenemine. Ja Jira võimaldas just seda tohutut paindlikkust, mida oli vaja. Et paindlikkusega tuleb kaasa väga palju ka jama, ma ütleks selle koha pealt, et paindlikkus tähendab seda, et keegi peab oskama seda paindlikkust hallata. Aga tiimi mudelist üks pildikene, ehk et Helmeses iga tiim on maksimaalselt iseseisev. Esindatud on siis siuksed põhirollid ja juurde võetakse vajadusel lisaabi, mis tähendab, et Helmes Jira peab ka vastama sellele, et igal tiimil on oma viis, ehk meie seda kolmest loogikat ei saa kasutada, mis oli kusjuures ka Elionis meil kasutuses. Ehk lihtne, natuke keerulisem ja väga keerukas. See väga keerukas oli kohe ikka päris põnev. Ehk meil on see, et iga üks tahab oma, meil on, panime ühtsesse Jirasse kolides ümbe kinni päris mitu laualust Jirat, nagu ikka, mõni tekib laualla, täna on cloud kindlasti parem, kui oli too aeg, et see too aeg tundus cloud, noh, ei olnud nagu mõistlik, Ja see tähendas, et ei olnud varianti, et ma sõidan neist üle ja ütlen, et nüüd hakkate kasutama mingit varianti, mis minu mõelest kõige parem on. Kuidas ma siis lahendan seda, et olles hunt kriimsilm oma 9 ametiga, siis Jira administreerimine on nagu üks minu ametitest, et igapäevaselt juhin sisemise IT-tiimi. Minu jaoks lahendus oli see, et meil on tiimi põhised konfid valdavalt. Mõnikord ühtlustuvad üle ärisuuna, ehk kui Helmeses on 12 ärisuunda ja 34 tiimi, mis jagunevad siis ärisuundadesse,
siis see tiimipõhine lähenemine sobib meile kõige rohkem. Ja valdavalt on nii, et tiimil on mitu projekti ja see tähendab, et nad on enda jaoks töötanud välja selle parima viisi selle kliendiga ja siis nad soovivad kopeerida oma olemasolevaid variante. See on mu üks lemmik plugineid. Et kui te nagu võtate Jira, siis no mina ei tea. Ta oli tasuta päris pikalt. Et kellel on vanem Jira, siis 6.3.18 vist oli viimane variant, mis teda veel tasuta toetas. Ja samas ma täiesti mõistan, et üks, et ikkagi läks tasuliseks ja ta ei maksa palju. Ma ei tea, Kaur võibolla teab, aga mul ei tule kohe see hind. Kõige muu hulgas saab ta ka kopeerida projekte. Ja see ongi see, mida mina kasutan igapäevaselt. Ehk mul ei ole mõtet teha template'i ja template ei ole mul mõtet sellepärast teha, et iga tiim arendab oma töövoogu ja asju edasi ja nad tahavad võtta siis selle viimase kõige parema kasutusele. Et see alati võimaldab mul küsida, et nii, milline on nüüd siis sinu see kõige parem projekt, et sellest tekitame järgmise. Võtab aega, ma ei tea, paar klikki ja tehtud, et noh, minuti ringis. Ja üldiselt noh, hoiab minu aega väga-väga palju kokku. Aga tal on muid toredaid funksioone ka, et noh, tõesti üks ja ainus plugin, mille ma praegu välja toon, et kasutusel on teisi veel, aga sellest ma olen vaimustuses. Meil on palju erinevaid kasutajaid. Ja meil on Active Directory, kõik tiimid on Active Directory's, kõik ärisuunad on Active Directory's. Lisaks on meil Active Directory's ka inimeste rollid erinevate sisesüsteemide vajadusteks. Ja ma ei tea, kas ma nüüd pointeri ka oskan. Et Active Directory's on meil selline roll, nagu showless. Internal users on nagu üks roll ja Jira licensed users, ehk meie loogika on selline, et Active Directory'st süngitakse Jirasse ainult siis need, kes on Jira licensed users ja omakorda õiguste skeemis kasutan ma neid teisi rolle ka veel. Ehk Jira, ma ütleks, ma ei tea, puudus äkki, ma ei ole nüüd googeldanud viimasel ajal, on see, et kui ma kasutan ükskõik kas siis Jira enda gruppe või siis Active Directory's süngitavaid gruppe, siis projekti admin ei näe, kes seal gruppi sees on. Ja noh, meie jaoks siis ongi see, et kuna Active Directory on kõikide asjade tõe koht, siis nad ei pea kahtlema, et huvitav, kes mu gruppis on, et kas seal on ikkagi kõik minu inimesed. Mis tähendab, et igasugused projekti õigused me jagame läbi selle. Panevad oma tiimi sinna külge, tiim muutuvad ka õigused automaatselt. Et see on minu mõelest nagu väga, väga hea lahendus. Õigustest siin rollidest korra nagu tuli eelmisel korral juttu ka, mina olen asja hoidnud Jiras hästi lihtsana. Meil on kasutuses peamiselt kaks rolli. See ei kehti service deski plugina puhul, sest et temal lihtsalt ei võimalda kasutada nii väheseid rolle. Aga meil on siis projekti administraatorid, kes siis saavad uusi liikmeid lisada, sprinte alustada, mõtlen, mis issuesid kustutada, tavakasutajal me ei luba. Ja siis on kõik ülejäänud on projekti tiimi liikmed, nii sisesed kui välised kasutajad. Ja tegelikult taustal kasutan ma kahte rolli, mida ma kasutan õiguste skeemis, on siis internal ja external user. Ja kõik siis, noh, näiteks kommentaaride kustutamine on meil by default kinni keeratud. Ja see ainult ühel lihtsalt põhjusel, sest Jira ei logi maha seda muudatust. Ehk kui meil on põhimõte, et Jira on see, kus me kogu info hoiame, ka selle, mis telliti ei tellitud, siis me ei saa lubada kommentaaride kustutamist. Erandkorras loomulikult lubame ja siis on projektijuhi vastutusel, aga by default on see lihtsalt kinni keeratud. Ja keegi ei saa siin midagi sassi ajada, ehk see õigus, kui ma siin ka panen valesse rolli, siis seda õigust ei teki sinna juurde. Mulle meeldis üks artikkel, mis ma just lugesin, et üks asi on siis
kas teha asju agiilselt või olla agiilne. Et mulle meeldib mõte sellest agiilsest olemisest ja jäämäe otsas on kindlasti õiged töövahendid. Et lisaks me räägime siin sellest, et meil on motivatsioon ja kultuur ja struktuur, aga tuleks korra nende vahendite puhul selle juurde, et Jira ja Confu minu jaoks on küll noh, tõesti igati agiilsed töövahendid. Et mina juhin nüüd siis nii-öelda seda halduspoole sisehaldustiimi, et noh, näited ma siis võtsin enda omad. Meil on iganädalased sprindid. See konkreetne läks küll kogemata mu enda süül kahenädalaseks. Aga üldiselt planeerime oma töid. Ja helpdesk on ka kasutuses ja samas Confluence'is hoiame siukest üldinfot. Võimalusi on Jiras, nagu kõik teavad, nagu Gazillion. Minu mõned näited, et ma kasutan üheaegselt dashboardi, kuhu ma kogun kokku kõik taskid, ehk meil on helpdesk ja meie tiimiliikmed osalevad ka igas projektis vajadusel. Ja siis ma kogun nad ühele dashboardile kokku, et mitte ükski asi ei jääks tähelepanuta. Samal ajal mul on üks vastutav inimene, kes siis peab jälgima helpdeski ja siis oluline on see osa, et kui asi tuleb sisse, siis ta on unassigned ja responsible person võtab endale töö. Jagatud on ta taustal tegelikult inimeste põhjal, seal saab quest tüübi järgi jagada gruppideks, õiged inimesed saavad e-maili. Adminid meil armastavad e-maile teatud maani. Ja see on nagu maitse asi, eks ju. Ja samal ajal ma saan ülevaadet, et mis moodi ja kui palju millistele töödele mul kulub. See on siis ajakuluvaade. Ja kanban listis näen ma kõiki aktiivseid töid. Service desk. Vaat selle service deskiga on nüüd see lugu. Ütleks, et see muudatus nende sellises hinnapoliitikas oli minu jaoks nii ja naa. Ehk täna ma olen selles kohas, et ma tegelikult vajaksin service deskiga kliendivaatest, aga kuna see tähendaks mulle 200 plus agenti, noh, siis ma olen nagu hädas veits. Ehk tore, kui tuleks teada, et kas keegi on testinud helpdeski pluginat. Ma ise olen nüüd veits testitind ja mulle tundub, et ma peaks jätma mõlemad kasutusse, sest sisemiseks teinust, noh, ütleme, et service desk on ikka oluliselt võimekam. Aga see 200 on nagu probleem. Aga täna hommikus siis siuke tore värk, et võtsin kätte ja lülitasin siis sisse meie selle tagasiside võimaluse, mis on üks service deski võimalustest iga tiketi kohta, siis kui tiket läheb suletuks, tuleb kasutajale hästi lihtne variant anda tagasisidet. Ja see polnud ainus e-kiri, mis ütles mulle, et juba 5 on käes. Et ta tegelikult kasutajatele meeldib ja portaal on ka super mõnus ja lahe. Aga just saaks selle hinna jälle kuidagi. No jah. Et alati on see pool ka. Tahtsin rääkida veits ka Confluence'ist. Teda on võimalik Jiraga minu mõelest äärmiselt muhedalt ühendada. Ja mina kasutan teda näiteks, kuna sisemne IT tegeleb ka kontori tarvetega, siis remontist tulenevalt tegime me endale sellise listi, et saada aru, et noh, mis on nüüd korras ja mis ei ole ja meil tekis 6 konverentsiruumist järsku 13. Ja täna ma siis kasutan teda selleks, et kui mul on kuskil midagi puudu, siis ma lisangi selle siia. Et siin ees on tegelikult siis, milline konverentsiruum on küsimuse all. Väga, väga mõnus neid makrosid kasutada. Teine asi, mis on igasugused tasklistid on. Mul on olnud tiimijuhteks ütlevad, et oota, aga mul ei olegi Jirat näha vaja, et noh, ma ju siin muudkui aga linnutan, et noh, kuskile maani võib-olla jaa, aga noh, pigem mitte. Et meie esimene versioon maintenance window, mis meil on kord 6, kuu viimasel 4 päeval, iga kord hakkab kell 8, oli siis see, et tegime tasklisti, et noh, midagigi, ma saan kasutajatele saate ilusti teate, et noh, nüüd tuleb ja siis te teate, millised teenused on mõjutatud.
aga siis nii-öelda versioon 2 on nüüd see, et minu selles arendusprojektis on alati tekib sprint vastava maintenance window nimega. Ja kõik, mis sinna sprinti pannakse, tekivad automaatselt Confluence'i listine ja ma saadan lihtsalt selle lingi välja. Minu mõelest väga ülevaatlik. Et kasutajad alguses näevad, et asjad on to-do's ja kui on, vabandust, kui on tehtud, no, kus ma nüüd siis kadusin. Et kui on tehtud, siis on siin ka kenasti näha. Kui ei tegemata, siis on ka kenasti näha. Mõned näited äkki sellisest versioneerimisest, et versioneerimine arvatavasti on igal pool suuremates kohtades nagu teema. Need on näidised, mis ma tegin ühe projekti juhi jaoks, kellel oli vaja, et nemad kasutavad versioone, et kuidas on erinevad võimalused tuua välja neid samu employment, ma olen liiga aktiivne, employment instructionid. Nendel on selle jaoks eraldi väli, see ongi selle välja nimi siis Jiras. See ise on pärit nüüd ilusti Confluence'ist ja noh, siis on variandid, eks ju. Mulle endale meeldib see rohkem, siin on natuke rohkem käsitööd, et saada siis ühe versiooni issued ja kogu deployment instructionid ühte jorusse nii-öelda. Võt, et siuke mõte ka, et see on, mis on nagu Confluence'iga nagu lahe. Natukene kultuurist. Ma olen tähele pannud, et Jirast saab alati osa firma kultuurist. Elioni ajast meenub mulle see, et järsku need protsessi joonised, mis olid kenasti kuhugi dokumendi haldusesse salvestunud, hakkasid elama. Ehk järsku said kõik aru, et nüüd me teemegi nii, et nüüd ma enam ei helista otse sellele tuttavale, kes mul on, et mul on vaja kibe kähku laiv teha, millest tihti peale kibe kähku tekis halduspoolel unnik jama. Minu mõelest väga positiivne. Ma mäletan isegi inimesi, kes nagu said siis teada, et meil on protsessioonis ka või keegi täidab. Ja meil oli versiooni haldur näiteks. Aga ma olen teisepoolt kuulnud ka lugusid, nimesid nimetamata, et on organisatsioone, firmasid, kuda iganes, kellel on Jira ja kus ei kasutata. Ehk minu kogemus nii Helmese kui Elioni puhul on see, et leia särasilmsed eestvedajad, ja tegelikult kõik muu juhtub ise, et inimesed armastavad Jirat, kes seda kasutavad ja keerukam vaade ongi siis nii-öelda projektijuhtidel ja lihtne vaade on nendel, kes tööd teostavad, et alati saab asja viia kolmele tasemele, millisest hunnikust võtan, nüüd ma teen ja sain tehtud, et seda nagu on hästi mõistlik kasutada. Üks sellainen, video koht sellest kultuuri näitest. Võt, ma nüüd ei tea, kuidas ma klikkida saan. Kas see klikib ka või? Ta vist ei klikki. Ehk leidke Jira. No nii. Aga kus minu internet kadus? See? Okei, ta võib-olla aegub mingi aeg. Vaatame. Äkki teise korraga õnnestub. Video, ai, aga meil pole häält. Jaa. Ahaa. Ta on YouTube'i video, aga me saaks ju tõsta pildi siia. Ma kohe mitte ei tahaks seda ära jätta. Ma panen... Pane korra käima, vaata, kas midagi juhtub. Aga sinu sealt tuleb. Jaa, no ma panen siis nii valjuks, kui ma soon. Mikker sinna just, jah, kõige lihtsalt. Mulle meeldivad siuksed. Tõstame sellega sinna aknassele. Jah. Kas sa pead slaidi kinni panema? Kas sul on see viimane slaid? No ma teen pärast slaidi uuesti lahti. Päris viimane ei ole. Laistada, jah, teise aknasse ja... Juu. Kõlaritest. Oota. Nii. No nii.
is not an exercise. Take the bass line up. Kick up. Back. Let it bump. Ma pean vist selgitama, et Helmes on sisemine tiim ja siis on hosting ja kokku me oleme siis operations tiim. Et kes siis märkas, kus oli Jira? Et if you can raise a Jira ticket. Ehk ma leian, et Jira paratamatult saab kultuuri osaks ja tegelikult edu, kus ei ole nagu rohkem vaja kui et õiged inimesed. See on minu sisemine tiim. Õigete asjade tegemine, õigete vahenditega, et täna Jira nagu on meie jaoks täiesti kindlalt see, millega teha. Küsimusi? Ma ei tea. Oota, ma võin sellesse rääkida. Ja juba, ma ei peagi isegi küsimas, kas küsimusi on väga hästi dresseeritud publik seda puhku. Märtenso e-kool, väga inspireeriv video. Tahtsin uurida service deski ja help deski kohta, et on need tasulised või tasuta moodulid, et ise oleme kasutanud sellist asja nagu live agent, et on need... Kas see live agent... See ühendub Jiraga? Ei? Ei. Täiesti eraldi. Küsimus ongi, et kas on äkki sellel mingid ühe ühildumise võimalused või... Mina nüüd olen kasutanud service deski circa aasta. Ma ütlen, seal on selline litsentsi, ma ei tea, mitte triik, see on nagu hea ja halb, eks ju, et litsentsimine ei ole nagu Jira tavapäraselt kasutajapõhiselt. Vaid seal on agendi litsentsid ja agent on siis see inimene, kes ainsana saab teha neid nii-öelda workflow muudatusi ja temale saab asju assigneerida. Ehk teised, seal võib olla ka kollaboreitor kaasas, kes siis näeb seda ticketit ja saab panna kommentaare.
aga muud ta teha ei saa. Ehk küsimus on, palju sul on inimesi, et meil on sisuliselt on üks kasutajatoe inimene ja ütleme üks arendaja. No siis on super. Tõsiselt. Ja palju selle litsentsi hind on? Äkki Kaur oskab kohe öelda, aga... Ei, no kui sul on 2-3, see on vähem. Minul on 10, see on mingi... Jaa. Just. Just, minul on see 10 ja ma olen nagu hädas, et mul oleks rohkem vaja. Et 2-3 väga soovitan, väga äge tööriist, tõsiselt soovitan. Selge, aitäh. Palun. Ma saan aru, et see service desk on nagu sisekasutuseks, aga mis teil välistest klientides sai? No selleks ma katsetangi täna, noh, software on muidu välisteks, aga meil on ka supporti ja SLA lepingud ja täna ma siis helpdeski pluginat katsetan, et kas siin on saalis keegi, kes on seda kasutanud, tekiks diskussiooni. Noh, mis ma olen märganud, et nad ise toovad kenasti oma lehel välja, siis mis need erinevused on, ta on oluliselt suurema kasutajaskonna puhul odavam. Aga noh, tal ei ole üldse sellist service deski vaadet agendi vaatest, seal ei ole neid järjekordi, ehk ta on mõned lisa välja tava service deski vaates pluss portaal ja eelis on siis see, et samamoodi nagu service deskil kõik kliendid, keda sa tahad liita, on tasuta. Aga ei ole raporteid, ei ole Confluence'i, knowledge base'iga liidestust. Ei ole e-maili template näiteks, mis on nagu teema, et ma saan service deskis ise konfida, millised vastuse templateid tulevad. Et noh, päris palju asju nagu jääb täna vajaka ja noh, samas kui nad tekiks, siis see hind ka muutuks arvatavasti oluliselt. Et noh, selline nii ja naa. Aga noh, täna 200, ma ei kujutategi, mis see maksab, see on nagu mingi müstiline kosmos. No seda küll, jah. No see, jah, no, jah, võt, millega võrrelda, on ju. Millega võrrelda? No mul oleks vaja, mõtlen, no, minimum 200, et siis ma jään ette. Aga muidu on väga hea toode, kui ei ole sellist agentide vajadust. Et iga kell võtaksin enne service deski. Plugin oli nagu serverile või on see pilvele ka? Minul on server. Minu mõelest on pilvele see helpdeski plugin ka olemas. Tal ei ole, ma vaatasin, et mulle see kasutaja vaade, kus üles päris meeldib, et aga noh, täna on ta testperioodis mul. Tere, selline küsimus, et kui aktiivselt käite te uuendustega kaasas Jiras? Täna oleme 7.3.1 peal. Uuendame järgmine kord aasta pärast teatud põhjustel. Siis me teeme hüppe järgmisele tasemele, millest ma rääkisin. Aga muidu kord kvartalis on minu poliitika olnud. Vahur Luukin, Head Systemsist. Küsimus, kuidas teil läks liidastamine nii-öelda klientidega? Et... Väga kenasti. Mis meil on? Meil on tiimijuht, kes siis on projektijuht. Ja tema võtab oma kliendi käekõrvale ja teeb kõik vajaliku kliendile selgeks. Tiimijuht koos arhitektiga panevad paika selle, mis moodi nad tööd teevad ja klientidele tehakse valdavalt oma vaated ja klientidega tehakse sprinti planeerimisi, no, selleks on siis vastavad agiilsed boardid. Et meil on jah, see on nagu jagatud, et klientidele mina eraldi no, koolitusi ei tee, et mina koolitan sisekasutajat. Kuidas on lahendatud see osa, et kui kliendid otse saadavad nii-öelda kellegi Helmese meilile, et kas siis tõstetakse... Kliendi otse kontakt on tiimijuht ja sellest ei ole nagu tegelikult midagi, aga valdavalt kui kliendid tulevad Jirasse kaasa, siis nad eelistavad Jiras issuesid tekitada. Mõistetav. Aitäh teile. Just. Aivo Kulberg Ermitist. Te mainisite, et kasutajad tulevad teile AD-st. Et kuidas te haldate nagu välised kasutajad, et kas need tulevad samuti AD-st või on sisemised kasutajad ja kuidas te need oma litsentsi
kaasas ? Meil on ADS grupp , rõul internal users ja rõul external users . Mainin juurde , kes soovivad sama lahendust kasutada , siis Microsofti poole pealt on siis selline lisatingimus , et selleks , et external , nemad nimetavad seda external connector'iks , kasutada , siis tuleb maksta vastavat serveritasu . meie puhul võtsime selle niinimetatud serveri versiooni unlimited external users maksis 730 viimasel aastal . et sihuke lisanüanss ja tänu sellele ma hoian Jiret ja Confut näiteks ühes serveris , et siis muidu ma peaks kaks korda nii palju maksma . aga jah , meil on kõik on AD kasutajad ja seda just sellel põhjusel , et siis meil on haldus ühest kohast ja external ja internal users on see , mis hoiab asjad sassi minemast . aga kas teil on nagu eraldi kasutajad või siis on nagu mingi grupi kasutaja või ? jaa , hea küsimus . Klientide puhul täna , olles selles 470 juures , pooldan grupi kasutajat . Erandid on lubatud , tuleb minuga läbi rääkida . et kõik sisemised kasutajad on omanimelised kasutajad . aga miks ta teatud juhul on vajalik , on seesama , et kui kliendi poole pealt on product owner , siis valdavalt on vaja , et tal on oma kasutaja . ja siis nii-öelda ülejäänud vaatlejatele on siis üks kasutaja . aga jah , tulenevalt , et litsentse tuleb paraku lugeda , siis me oleme nii lahendanud . üldjuhul service deski elu on väga tihti seotud ka IT vara haldamisega . kuidas teil varahalduse osa lahendatud ? Varahalduseks on mul kasutusel mitte see Jira , vaid meil on asset management on SnipeIT vabavaraline lahendus . samas Jiras on meil vara tellimine protsessina , kuhu on kaasatud ka raamatupidamine ja Jira ticket läheb külge siis varale omaette väljaga sinna SnipeIT-sse ka . et tahtsin saada sellist QR lahendust , sellepärast me võtsime siis SnipeIT , et jätsime need eraldi . aga Jira on jah , siis see tellimisprotsess on puhtalt service deskis ja töötab imeliselt hästi . et ja tellimist , noh , me oleme sellised võib-olla teistmoodi ka , et me ei telli ühe suure portsuga , meil kogu aeg tilgub peale . noh , et iga nädal on meil järgmine ja järgmine ja järgmine tellimus . et ei ole sellist , et nüüd me ostame kõigile , ma ei tea , uued arvutid . et siis see service desk selliseks puhuks on küll äärmiselt kasulik . mainiks juurde , et keda huvitab varade haldus , siis Insighti nimeline plugin on põhjalik üsnagi . vaadake seda . meil jäi nagu vist , ma vaatasin seda ka kusjuures , aga et see , ma ütlen , mulle , toon ühe toreda võrdluse ja ma ütlen , mulle see kuldne ämber meeldib , aga et Jira on nagu kuldne ämber , kuhu saab neid kuldseid õunu muudkui aga juurde osta . aga samas ei peaks sellest nagu heidutada laskma , et päris palju saab teha ka ilma lisadeta , et . keegi saali poole tahab veel küsida ? mul endal jäi , sa korraks mainisid seda , mis oli siin seoses nagu Vassili jutuga , ehk et kui nemad tahavad hoida oma tegevusi enda Jiras ja teil on Jira , et kuidas ja sa midagi ütlesid , et kuidas teie puhul sellisel puhul käitumine käib , aga kas Helmest läheb kliendi Jirasse , kui klient seda tahab , üldse mingit küsimust ei ole . Mida Helmes hoiab enda Jiras , on seesama , et nad hoiavad oma inimeste küll seda infot , et sa pead nüüd koolitusele minema , sisemisi arendustaske , kõike seda nad hoiavad Helmes ja Jiras . et valdavalt igal tiimil on nii space , kuhu nad tiimi mõistes panevad siis , ma ei tea , piltidest kuni puhkusteni , ja on olemas ka oma Jira projekt , kus ka omavahel tellitakse töid , kui on vaja . aga ei , Helmes on kliendi , mul ei olegi mingit varianti või mõtet öelda , et see on kuidagi teisiti või peaks olema teisiti , et ma ei leia , et see peaks teisiti olema . aga mis annab Helmese Jira , et kui kliendil seda Jirat ei ole , siis ta on tõesti suurepärane vahend , mida kasutada . siis mul tekkis see küsimus , et sa näitasid läbi video väga kenasti teie sihukest nagu kultuurilist suhtumist ,
aga kas oskaksid öelda, kuidas see nagu see, kuidas see kultuur nagu enne Jirat versus nüüd Jiraga on nagu muutunud, et on seal nagu, mis on nagu sellised suuremad tähelepanekud on sellel? Ma just nüüd mingi aeg mõtlesin, et me oleme seda helpdeski siin nüüd jooksutanud käima siuke aastakene, noh suuremalt, ja minu e-kirjade ports on hakanud vähenema, mis on nagu väga positiivne. Tihti on nagu see, et kõigepealt kirjutatakse Triinule, Valgevenes oli valdavalt see kultuur väga, et noh, kõigepealt ikka Natšalnitsa on ju ja siis noh, ja tema siis nüüd tuleb ja juhib. Täna teevad kenasti Jira Keisi. Et ma arvan, see on juba suur samm. Mul veel küsimusi. Oleme natukene ajast ees. Aga ma arvan, et kui me hetkel küsis, me teeme selle kohvipausi.